Inilah detik-detik kapal tanker Mount Eastern Glory hanyut terbawa arus dan menghantam jembatan 2 Barelang Batam, Kepulauan Riau. Video ini direkam oleh warga pada Rabu sore. Sebelumnya kapal super tanker ini mau dipindahkan parkir ke sebelah pulau jembatan 2. Namun saat tiba di tengah selat jembatan 2, takbut tidak sanggup mendorong haluan kapal ke tengah laut. Dalam hitungan menit kapal tanker dan takbut terbawa arus deras dan menghantam badan jembatan 2. Pola Air dan Kanwil Batam langsung datang ke lokasi untuk mengosongkan area jembatan. Selain itu ada 6 kapal dari Pola Air, kantor pelabuhan laut Batam yang disiagakan di lokasi. Cuma mau putaran haluan aja itu, kapalnya itu terlaluan, nggak kuat lawan arus itu. Mesinnya mesin itu, untuk mesin kecil itu nggak kuat, dia lari lah. Tadi arus. Cuma benturan dari getaran itu, serpihan kapal itu sama itu aja, sama pondasi jembatan. Hingga Rabu sore evakuasi kapal super tanker belum berhasil karena peralatan yang tidak memadai. Selain itu angin kencang dan arus deras menyulitkan proses evakuasi. Tim Liputan melaporkan untuk NET.